chim ka duh i a pakhatnak ah Kan tlun kha thawngpang cu chia ngai i ka chungle zong si hna seh, a ka dawtu te zong nih khan an ka thlauh len. Sihmanhsehlaw hi bantuk Thantlang CDF caah concert tuah timi hi 23 in khan ka rak i tinhmi kha rak si cang, a rak si cang i 23 in kan tukum tiang hna kha cu van zoh ko la thawngpang caan kha a tlawm ngai i tutan hi ti si khom zong ah va tlung ve ko ning ka ti i ka hin ka pu he kan va tlung i kan duh ning in concert kha kan tuah kho lo ti tikah kan duh ning in khua kha kan pal dih kho hna lo ti cu i khua hlei khat lawng kha kan kal. Khua hlei khat lawng ah khan concert cu kan tuah khawh i keimah nih kaa ruahchanmi nak in phaisa khi phaisa tangka te zong kan hmu ka ti le cu cun kaa ruahchan tluk in kan hmu lo ti hna kha ka ruah khawh ṭhanmi khi pahnih in um tiah ka ruah ruang cu kan ram sining kha zeitin dah an rak tuar le zeitluk in dah khi phaisa le chawva rak har timi kha kan ka rak thei lo. Na belte khan a hmun ka phak tikah khan cun ka ruah ning leng khan a chuak kho ti kha ka vun hmuh khawh ṭhanmi si. Khua kan tlun ah hin main target taktak i ka tlunmi khi cu kan ralkap ca kan si ko i, kan ralkap hi keimah zong mino pakhat ka dirhmun in ka chim si cun keimah thi keimah thi rual keimah he aa neihniammi ka hawile zong vei ah a thi cangmi an um. An um i ya hi bantuk in thil an tawn tikah kannih hi kan um sawh kho awk si lo timi ruahnak te he ka va tlung i concert zong kan va tuah i kan ralkap sinah saupi ka tlawng ka ti la cu a thla a thla hrawng in kan ralkap sinah kan ka um ve ka ti la cu i anmah he naihniam tuk in ka um lo hmanh ah an pawng tein ka um peng ve i ka zoh tik hna hin khatlei in cun a an ṭhawng bak ko. Mino pakhat an si i an i tinhmi vialte kaltak in kan miphun caah nunnak an pek tikah ka upat bak hna. I ka ruah ning leng bak in an rak an thinlung zong a rak pical. Sihmanhsehlaw kan rak an rak chambau tuk ve nak cu a si ti cun thilthuam ah rak si. Thilthuam le kan an rak ngeihmi a fawinak cu meithal zenkuan ah ti ko seh hi rak si. I an ngamhnak le an thinlung in cun ṭihmi bak an nei lo. Sihmanhsehlaw kan thil kan thilri nih a zat lo tikah hin khi zei kan ti la an ral ṭhat tluk in khin thil an tuah ngam an tuah ngam lo. I pakhatnak chim ka duhmi cu kan ṭhawn hi a herh ko timi te vun chim ta ka duh. I a ruang cu atu khi atu zong hin nan theihmi cu si ko i Thantlang ah atu ni tiang atu ral an do i kan ralkap zong a thimi an um, aa hliammi zong tampi an um. I khikhi ṭha tein ruah ahcun kan thilri hi vun tling selaw, vun ṭha deuh selaw, i tlawmpal te ka bia van pial ta ning la khua kan tlun ah khan kan khua phai khua ka um lio bak si ka pu he kan um i via kanmah CDF Zophei camp bom a thlak zong kha kanmah mithmuh bak ah a si i kan Hakha khi thilri ṭha rak ngei usila zeitin kan kham khawh ding khi a si ve ko tiah ka ruah. I hlan lio pe an rak au tawnmi vanlawng kahnak te pawl vun ngei kho ve usila khi kan tei tuk dingmi kan bochanmi hna kan u kan nau hna zong khi an nunnak tiang khi a liam hnga lo timi khi ka ruahnak ka nei i thil ah hin cun kan rak ṭhawng hrimhrim lo. I pakhat te mah in vun vun lak ṭhan ka duhmi cu kan kal ah khan zarh hnih kan um hnu in khan reserve training an pek hna i ceremony an dih an dihnak an dihnak khi ceremony kan tuah i ka cu kan va um ve. Ka ngaihchiat um pakhat cu training cu an dih i ralkap pakhat simi nih cu uniform cu ngeih dih ding si. Na belte uniform zong an nei lo. Meithal hmanh thing in tuah chommi te bakin training an tuah. I ka zoh tik hna khan ka celh bak lo ruang cu mah tluk in nunnak pek bakin an zuammi kan hawi le kan u kan nau an um deuh i khi an herhmi ralkap dirhmun sinak in an herhmi uniform hmanh maw kan cawkpiak khawh hna lo timi ka ruah hin ka ngaih a chia bak i ramdang ummi kan nu kan pa cun ka hawi le mino ka hawi rual zong kan ṭhawn deuh i hau ko. Kan ram caah hin zakhat ah zakhat kan i pek khawh rih lo zongah zakhat ah 80 tal hi cu i pek caan hi kan herh cang ko tiah kan hin ka ruahmi si. E, zei zeihmanh khi kan va tuah khawh ti lo hmanh ah kanmah bawmtu sining in maw uniform ti tel hi minung pakhat ramdang ah hin Laimi kan tampi i minung pakhat te nih minung pakhat uniform cawknak khi tal khi i thawh kho sila a tlamtling tuk ko lai timi hi kan ka ruahnak si. Cun a pathumnak ah fan call hi kan herh ṭhan ko timi hi ka hmuh. I fan call hi zeitin dik kan upa tein rak kan ruat piak law fan kawl hi atu hi fan kawl hi a chambau ngai cang tiah ka hmuh. Tlang au lawng bak hi a si rua tiah ka ruah i khi event pakhat in fan hi kawl kho ṭhan usila kan ralkap hna caah hin thil tampi aa thleng ve ko lai tiah ka hmuh dan si. Cun a donghnak bik ah chim ka duhmi cu kan kanmah khuami zong si hna seh, cun ka kalnak khua kip ah si hna seh, khuami thinlung ka zoh tawn ah hin Vaya kan fale an um ko i kan him ko timi hi an ruah tiah ka ruah. Zeitluk in vanlawng kan kah vei zong khin kan fale an um ko timi bochannak ti khan nei. E, mah bochannak ti an neihmi kha ka zong kaa nuamh tuknak si, kaa lawmh tuknak si ma kha. E, ka kal lio ah khan NSCP timi cu mah vaya service lio zong kha si kan mino cun um tuk lo. Sihmanhsehlaw kan nu kan pa he an thinlung khi khi zeitila an ruahnak an moral kha a dong pah. Sihmanhsehlaw kan ralkap an hmuh hna hin kan him timi hi an thinlung bak in a um tiah mi ka hmuh khawh mi si. E, mah tluk in Lai khuami Laitlang a ummi kan nu le kan pa hmanh hna hmanh nih an bochanmi hna kan ralkap kha an ṭhawn lo awk cu a si kho lo. An ṭhawn hrimhrim ka hau timi kha kei zong nih ka pulh dah khomi ka hmuh khawhmi si. E, Laitlang ka tlunnak ka kal kumnak ah e, zeitila khi hmaitonh tein lawmhnak zong ka chimh khawh lomi hna ka nau le CDF ka nau le a ka zulmi hna zong tuhi an zoh sual si ahcun zeitila kan kal kan umnak ah na kan conglawmh na kan umpi i khi duh dim tein kan tlawng hna tiah ka ruah keimah ka ruahnak maw e kan herhmi zong a tling ko rua na belte khan atu hi a voikhatnak lawng si a donghnak si hrim lo e hmailei zong ah kan pehzulh ṭhan hna lai. Ka zong Pathian nih dam in a ka chiah i caan ṭha hna vun um ko rih ahcun fan kan kawlmi Laitlang i fan kan kawlmi nak in khan khua tampi kal ding kan tang rih khua 20 30 a tang rih e mah zong hi hmailei ah Pathian nih damnak rak kan pe sela nannih zong ka hawile CDF mi ka hawile zong nanmah zong nungdam tein um rak i zuam u. Nan kal nan umnak ralring tein rak um law hmailei ah kan i tong ṭhan hrim hna le hi nakin hin effective deuhmi hi nakin hin khi a ngan deuhmi in fan zong hmailei ah dam tein kan um ahcun kan kawl ṭhan te hna timi kha chim ta ka duh. I kan kal kan umnak ah a kan zulkhaltu le khi kan herhmi tiangin a kan petu a kan zohkhenhtu CDF ka hawile si hna seh cun ka hin upek GS lila sin zong ah khan lawmhnak bia chim ka duh i na kan zohkhenh dan nan zoh na kan zohkhenhnak cungah i kan i lawm tuk i nanmah nan um ruangah kan him i atu zong hi ka hin kan umnak te kan phan ṭhan timi hi kei zong ka thinlung ah ka philh lo i hmailei zong ah Pathian nih caan ṭha rak kan serpiak selaw kan tong ṭhan hna lai i tuzaan hi ka chim khawhmi hi lawng siseh law ka hi rian ka ṭuan pah i phundang rak ruat hlah law ti hmailei ah atu ka rian ka vun dih hmailei ah cun ka hlasaknak hna zong kha ṭha tein na vun sinpi le hmailei ah hika tlangaunak in hin hla zong tampi kan sa hna lai. Kan ram caah kan thazaang ngeihchun kan chawva kan aw kan zai Pathian nih kan pekmi dihlak hmang in kan ram caah ṭangṭi ko hna si tin te kha kan sawm hna i tampi ka lawm. A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian cungah lawmhbia ka chim i TTF tlangaunak i tawlreltu upa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ruang cu keimah hi biachim zong a thiammi ka si ve lo. Cun hlasa hlasak tia le matangai khin hla khi a sami khi ka si lo. Bawlung chuih si lo cu ayam bantuk men lawng ka si i ka hin nan vun ka sawm ve tikah nan cungah lawmhnak tampi ka ngei i tunai khan ka tupa Lungbawi nih ka rawng lei thil sining kha tlawmpal tam deuh kha vun chim cang i kei zeidah chim ka duh ti cun point pathum te hi vun chim ta ka duh i maka lei kan vun tlawn i kan hmuh ka tonmi te kha makha le hika i zuet Asia ramdang lei kan lungput hi tlawmpal te ka hmuhmi kha pakhatnak vun chim ka duhmi cu kan ral kan sungh caan khat te kan sungh hi kan ral ngan bik a si lo timi hi ka hmuh. A ruang cu lungdongh kan neihmi tu hi Laimi nih kan ral ngan bik ah ka chiah. A ruang cu lungdongh kan neih ah khan cun zeihmanh khi kan dothlennak he pehtlai in zeihmanh kan tuah khom im ti lo. Cun lung a dongmi miphun kan si zong hi kai fahsak. Ya cun chikkhat te khi ral thi vun sungh ta phung a si ko timi zong khi kan ruah hau. Cun teinak tak cu a dih dongh tiang khi bawlung chuih hna selaw minute 90 tiang an vun chuih ah khin tei khi si rih lo. Minute 90 an chuih hlan lo minute 70 80 tiang ah khin tei si lo. Minute 90 an chuih lawng ah khin tei ah khin kan hmuh i cun a lungdongmi miphun a lungdongmi Lai miphun kan si hi kan ral ngan bik si. Atu lawlaw si chikkhat te maw ral kan tei lo ral nih an kan tei khi kan ral ṭihnungmi si lo timi kha a pakhatnak vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah mah le miphun zei ka ti dah zomtaih ti mah le miphun i ngamh ngai khi mah hi kan ral ngan bik ah ka hmuh ve. A ruang cu kanmah le kanmah cu kan ngamh ngai. Kanmah le kanmah lakah cun a ṭhawng ngaimi kan lo. Miphun dang sinah le kan tla fawn lo. Miphun dang le kan ṭih hna. Khi lungput kan neih chung khi cu miphun dang kan tluk hna lo, kan tei kho hna lo timi lungput khi a te nau tukmi lungput kan ngei rua tiah ka ruah. A ruang cu Laimi lakah kan theih bantukin hriamtlai zong tampi atu dothlennak a vun chuah in khin tampi a karh. A karh tikah kanmah le kanmah cu kan ngamh ngai. Cun kanmah le kanmah kan ngamh lawng kha si loin kanmah lakah cun a zei paoh in kutthlak le zei paoh khi kan ngamh. Asinain miphun dang atu ka chim bantukin taingta dang sin ah khan cun a nauta tukmi kan si hoi. Khi pawl lungput khi kan neihmi khi Laimi lakah hin thlau usih ti ka duh, kaltak usih ti ka duh. A ruang cu khi lungput kan neihmi nih khin kan caah ṭhathnemnak pakhat hmanh chuahpi lo. Kan caah kan ral lawng te si. Mah lungput kan neihmi kha kan kaltak khawh ah khan cun miphun dang hmai ah zei ka ti lai cu a ṭhawngmi miphun kan si khawh pinah a ralṭhami miphun ti zong khi kan tong hnga. Mah cun Laimi dihlak kan si maw ti ahcun pakhat pahnih cu ralṭhami cu an um ve ko asinain zatlang nun buaktlak in ka hmuhmi khi mah le mah ai ngamh phun minung mah le mah zei ai rel lo phun Laimi kan si rua ti khi ka hmuh i ka lungfak ngai mah khi kan tawnmi lak zongah a khua zongah si ah khin buaibainak ti mah le mah ai ngamhmi an tam ning Malaysia ka hi caan saupi ummi ka si Malaysia caan saupi ṭhangmi ka si kum ruk kum sarih kum i mah khin kanmah le kanmah khi kan ngamh ning cu mah le mah hi kan i si peng kan i vel peng asinain ramdang pa pakhat Malay pa maw India pa nih vun kan zuan hnawh selaw kan tlik tak i khi bantuk lungput kha a ngeimi kan si i mah bantuk kha atu dothlennak hrim ahcun kaltak usih kan ral ngan bik kha ral kan sungh le ral kan tei lo khi si loin mah bantuk lungput kan neihmi kha si tiah ka ruah cun a pathumnak ah chim ka duhmi cu kanmah kan fale kanmah kan nau le kanmah chungchuak a si komi khi fak duh hleng loin mi fa ka ti le cu fawinak cu khi fak kan hmang a ṭhawng deuh ti kan hmang a ban ah lung khi a cuai nga khi kan fapa nih cawi seh kan naupa nih cawi seh na fapa nih cawi ve seh midang fa nih cuai nga khi cawi ve seh law mah kha kan va zoh tikah khan cun mi fa kha a ṭhawng deuh in kan hmu kan fak hna mah nih khan zeihmanh santlai lo a ruang cu na fapa na pawng i ummi kha mah ti kha fak ko a caah khan lawm ko a caah khan ṭhatnak ka tuah piak ko zeitik ka chim duh cun atu kan dothlennak ah vun zoh selaw kan ralkap um ko mi khi ral voikhat te maw sakhan voikhat te an vun sung men ah e cu kha bang ya kan ti alang patlang in kan nau hnawh hna AA nih tlawmpal vun la hna seh taingta dang nih vun la hna seh law sakhan fate khi vun si ko seh hawi dang cu e hawi dang hrimtlai cu tiah hetchet tiah kan porh hna kan forh hna mah nih khan zeihmanh ṭhahnem lo Mah nak chan cun kan ralkap kha daw hna usih, kan ralkap kha kan si khawh chung thazaang pe hna usih, moral support zong tuah hna usih, a zei lei paoh in dirhkamh usih kan caah a ṭha dingmi cu kanmah kan ralkap lawng kan si. Midang nih khin ral kan in tukpiak hna ti zong khin a tam mu cu anmah can miakmainak hmuh lawng in khin an vun ra fawn lai. Mah cu theih dih ding si ko. Cucaah cun mi fa khi kan fak le mi khi santlai lo, kan pawngkam ummi kan fate kha kan pawngkam ummi kan ralkap le kan nau le CDF pawl CNN sia mah vialte Chin hriamtlai vialte khi dirhkamh hna usih law khi nih khin Laimi ca Chinram ca khin tampi ṭhathnemnak chuahpi le ral kan teinak zong a chuahpi le cun Laimi hi uh, a leng a lang patlang in ti bawlung chuih khi zoh usih law zoh kan thiam ngai a lang patlang he chitia keimah nih chuih ning law ka kawl le keimah nih matin tuah ning law free kick chuih ning law ka kawl hnga mati a chuih hnga lo mati tiah chim cu kan thiam ngai mah pawl khi an coach te manager te nih khin training ṭha tein pekmi hna an si ṭha tein line up an suai piak hna mah hin na chuih le tiah bawlung a si cun 4-3-3 maw 4-2-4 maw mati na chuih lai tiah ṭha tein chimmi hna khi kanmah zei thei lo kanmah leng pathlang khin kan au so i mati cun chuih hna selaw tiah kan hei ti a chungah khin va lut u selaw minute 5 hmanh a tli kho ding minung kan si lo kan siat i a tlawmpal te a kawh hmanh ah a celh ding khi kan si lo zeidik ka chim duh kan ralkap pawl khi ral an tu a lang patlang he chitia ka nau meitha zong tlai bal lomi nih meitha zong kap bal lomi nih macun kap hna selaw macun tuah hna selaw ti he chitia kan vui vai a lang patlang au cu kan ṭhawng tuk asicun na ngam tak le kan ngam sun va kal sa ralram ah mah cun pei kan theih lai cu mah cun pei thil sining cu ai thleng lai cu thil sining cu mah kan vun hmuh lawng pei fian lai cu bawlung cu chuih loin a leng in kan hmuh mi ning hin cun a fawi tuk ka tuah le ma cun ka tuah lai ma ti cun ka chuih le ti khi cu a fawi tuk asina a taktak vun tlak ahcun ni tlawmpal in hmanh ah dir sawh hmanh ah celh si lo khi ve bantuk khin mah nakin zeidah ṭihnung deuh ti cun ral ralram kal a kal cu ral tuk cu chim lo cheukhat cu meithal kan pe hna seh hriam uniform kan hruk hna seh mah hmanh ah kan therh i khi kan lung hna fim ti lo mah thung minung kha tampi kan um asinain ram ṭha ummi zong maw khualei ram chung ummi zong nih maw kan umnak so in khin online khin headset tia khan ma cu nan tai lo cun um ko seh law ma cu na tuah lo cun um ko seh ti vui nak lawng te akhat hi vialte zong hi hi zei kan ti la i thin deuh selaw kan ca i ṭhahnem lomi pawl hi kan hmu hi cip deuh selaw a lang patlang in au sawhmi khi si loin kan au dingmi khi zeidah kan au ding si tiah ka duhmi cu kan ralkap ca an ṭhawnnak ding le thazaang peknak tu kha au si kan lung ai rualnak ding tu kha au si law khi vialte nih khin funtomnak chuahpi le kan ral zong kan tei lai cun kanmah lak zong ah hin rualremnak um lai timi te kha a voikhatnak ka vun chim ka duh lunglawmnak tampi ka ngai ka chim ka palh sual mi um cun ruah zia ka thiam timi kha voikhat chimnak si ka lawm. Ale na chimmi ṭha taktak si, special bak si. Kanmah kanmah le kanmah he thazaang i pek i bawmchan lehlam loin kan thazaang a van der caan i mah le mah i soi ti bantuk miphun dang nih thil hmete an tuahmi tu thangṭhat ngai ti bantuk pawl zong kha a van chimmi kha hmaan bakmi si kan lungput hi zeilo ngai ka lungthin ah a hung um ngaimi cu sinum pakhat maw duh caan paoh i sik sisik i vuak vuak i amah nih a thil ti khawhnak lei hmuh piak khawh lo hei ti bantuk nawn deng bantuk i a ruahnak a neimi bantuk hna khin kan ralkap dirhmun hna khi van ruah sual fawi te ding khin an um an i pekchanhnak le an nunnak an pekmi tu kha kan lungthin ah khan kan thei ti lo le kan thazaang a dermi hoih tu kan i hngal lo le anmah tu mawhchiatnak lungthin kan neihmi kha piahtana taktakmi si timi te kha a chimmi kha kai lunghmui tuk lo van chap ta ve la. Atu cu ka hmun ah hin media lei kan director nih hin a karlak ah herhmi te van tenh awk tete van neih si le ka van pek ta lal caan kha mah cu hnu ah cun anih hi cu donghnak lei ah special deuh biachimnak zong van nei ṭhan te lan. Thangpa nangmah sinah caan ka van pek ta chung. Siseh pahu lunglawmhnak tampi ka nei. Sisehlaw atu bantukin tlangaunak ah caan ṭha kan petu Pathian hmasa bik ah min kan thangṭhat a ruang cu atu lio Cumpi tlangrai hi khuaza kip in a cul dih caah hin dam lo lawng te kan si hna. Keimah zong ka phatnak cu thlakhat leng si nain ka dam lo peng. Atu zong ka ha ka cheu pah peng le a ruah kha ka thiam te ula. Lawng si loin ka hin lungbawi le te putu kan hei ti la cu a har taktak in American in ti ko usih Laitlang ah anmah ca hang bak si lomi kan ralkap hna ca ti bak in a tlungmi hi cu atu tiang ahcun keimah anmah pahnih lawng ka theih dih hna si anmah phutu lawng hi le an tlun lio kha keimah khua kum lio kha si ve dah tekhan khua cun ka nu thi ruang ah cun hei tlun te si le ka hei kha kai van i manh deuh lo a dang dang tiah khan le kanmah khua thang zong zong khan hong ve le ah ma kha ka ton lo ka atu tiang hin vawlei cung thil ka ton mi lian te la khan nanmah putu la sak ka ngaih manh lomi kha a poi tak ka ti mi se le zei bantuk tlun cu si ṭung lo le nu le thi tlun si ca khan a zei tiok ṭha lo le vai ah mah belte cun nan hnu ah vei kha video tete an vei mi kha kan vai ngaih ko le kan lawm tak a bik in CDF Thantlang zong an lawm la kan i kan khat ko CDF Thantlang le TTM cu kan khat ko Malaysia poah Pathian tu nih nanmah putu zong nan van chim tikah khan hmailei zong ah kan nolh ṭhan la nan van ti tikah khan atu ning te i teinak hna kan hmu lo ahcun nanmah putu zong Pathian nih damnak an pe hna selaw hmailei zong ah kan pe ṭhan ko rih ti kha van chim la lungbawi kha a van rem deuh lo la deuh zong ah a van lut ṭhan te ko la mipi an kan zohtu zong kha thachia lo te kha va kan khak ko rih u cu lawng si loin Laitlang lei kan ralkap zong kha an van ṭhai cuahmah ko le man lut la update tete zong um te la karlak ah a hong luh sila amah nih kan caan hman te ko la an luh lo sila zei ma sual i lan ha that lo sual si cun kama vial nih hin caan cu kan van hman chung ko lai i a zei paoh sia lunglawmhnak lei kha van chim thluahmah ko sila atu a lungte bo a lungte a lungbawi le atu pa kong kha cu ka van chim cang ka hin TTF media tuan hoi pawl sinah kan lawm te van chim ka duh mi cu hiti hin a phung men khin zei sim poah ah a hruaitu thi khin kan bei khit ko hna nakin pakhat hmanh keimah pumpak cun ka tuah khawhmi ka um lo a bikin koidar siseh a dang pa hu zong min chim khawh lomi tampi kan dihlak cungah hiti hin TTF a dirnak in zei kan ti la thla hnih fai kan van kal chungah bau lo tein zan chiar te retheihnak he tlang nan kan au piak mi cungah khan TTF media lei zong khan lunglawmnak tampi kan nei ti kha kan van chim. A bik in dimdim hoi hna he zan tlai hnu pi tiang rian a ṭuan mi si cu tikah kum nga chung bak ani le bang kha ai pe cang mi kha si le zei si paoh ah kan tei hlan lo hmai kal ding kan si caah khan lungsau te le thinfai tein kan tuan piak ko rih usih ti kha kan van in sawm duhmi hna cu si le cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in mipi zong atu kan dothlennak cu mipi dothlennak si kan ti bang atu ah hika lawng ah mihrut bang hei ti ruang min tlang he kan hei au le mihi kan au mi cia lawng he namah he um hlah ula pakpalawng kha si mipi nih kan zoh hlah kan bawm hlah ula siar le laih tein kan ti hlah ula a zei CDF ca siseh CDF kan ti tikah hin phundang pi kha va lo tawn an um ve ko khi CNA he te ko si olnak cun CC ralkap kan hei timi khi Thantlang khat an um ve ko. Cucaah cun an ralkap kan ralkap cio kan si ko caah khan hi tete kan tuahmi zong thil ṭha ngai si. Atu zong cu kan van chim bang khan kan tlangtar mi ah khan zen kuan cawk dak hei ti drone bomb hei ti bomb sem bomb sernak hei ti a phunphun in upgrade upgrade kha van i tuah kan hau. La atu tiang ah hin a nam ca kan nam kho rih lo le takhan Thantlang cu thang fek tuk kan dir kha si ko caah khan mipi nih phaisa tu tiang nan kan peknak thawng te nihin ni tiang hi bei ngai in lung thawng ngai in an um ko. Cucaah cun thawngpang chia kan tei ah maw siseh thachiatnak te atu i ali nih van chim bantuk khan lungdonghnak tete hna um sual ah khan khakha zaanghlei cawi ṭhan dih ko hna usih le tutan kan tlangaunak te zong hi zei kan ti te hnga nan kut van sak ko rih u. Kan phone number kha kan van ta ko kan phei ah tu dar lian hung sin ah kan salai i zei kan ti hnga a nawl bak kan nawl ko hna. Na piak deuh paohpaoh si ah khan cun na piak lio ahcun na herh ko lai nain na piak hnu ah khan cun na lungthin zei kan ti la na cawlcangh ning khi hirzang te khin um lai zeicahtiah Pathian zong nih pekchanh nun hi an kan pekmi si caah an kan cawnpiakmi si caah hin a zeidang ralkap lei khi ka le an i ti an i mi khi cu ahohmanh nih kan nih lei nih kan rian si lo va tang tlak awk le va tawlrep awk kan ṭha lo mah le rian cio te ṭuan hau. Cucaah cun a voikhatnak cun lunglawmhnak bantuk i van chim ka duhmi cu a zei si poh tu kan tlangaunak hi a zoh sawh te lawng rak kan zoh hlah u, phaisa kutput te he zong hin rak kan zoh hnawh than ko rih u ti te kha a voikhatnak ah van chim ka duhmi cu si ko pa hu. Cu vial cu van si ko rih si lo. Parthangpa na lawm tuk na chimmi ṭha taktak si. Siseh a voi hnihnak bantukin van chimnak caan ṭha ka van ṭhan ca khan pa hu te cung a kai lawm. Si kan ralkap pawl zong cu hong lut hlei lo le zei tuak ṭha lo kanmah rual nih khan van chim ko rih usih law law se lio kha cu kan tlunnak i kan hmuh theihmi tete kha van share ding si ko le a pakhatnak bik ah hika kan um le khika va tlun khi cu ati ale zong nih hin a van chim lo ve te le ai dang ko kan ruahnak bantuk hin a si lo. Kan nih kan ruahnak ah khan cun khe bei ngam khin zalong taktak khin an um la le vei khin phaisa duh paoh kha an bei la kan timi hna khi pakhat hmanh khi a rak hmaanmi khi um lo. Le cucun tutan ah kei nih an sin zongah a lang te cun ka va kal ve le va ṭhutdirnak CNA an si ah CDF an si ah ka hmuh tonmi te kha cun kan ralkap hei ti ko hna le a bik in CDF Thantlang he le CNA te ko si Thantlang khuachung i a sami cu CNA he CDF he na cawk ko caah khan an ba ngaingai ko. Pawngkam khua hna nih khin ei ding tete khi khua caan tete khin an va chanh hna tihin khua an sa le an chim cia bantuk khan hi puan fan ei kedet lo ho ha hna khin an um le kan ral tuk ning zoh tikah cun zaangfak hringhran an si ko. An kum nih le no walnak cun hlei kum 20 kum 30 karlak an si. Fiang te ti ko lo cu hi lio hrawng khi cu tlanlen an duh siling te khi si nungak tlangval hmanh khi an thei huaha rih lo khi pawl hna khin um tikah khin zaangfak ngaingai cu an si le a zei si poah an lungput hi cu an i chai thleng lo. Kan ralkap hna cu an lungput cu nihin ni tiang hi ṭuan ṭuan lio i Min Aung Hlaing nih ana a ting lio te khan annih cu an lungput cu a dong bak lo. Atu hmanh ah hin zingkuan hi cu um selaw ti peng kha si ko bai minung panga paruk lawng hmanh hin kan ngap ti kha si le tutan kan dothlennak le CDF le kan ralkap van conh ṭhan tikah hin kei cu anmah lei hi cu mawhphurhnak pakhat hmanh ka nei lo. Tutan ah hin ka tlun ah fiang tein ka hmuhmi cu si. Zeicah ti si kanmah lei nih bawmh hnga tluk in kan rak bawm kho hna lo, pek hnga tluk kan pe kho hna lo. A zeidang van cu van chim lo, a zenkuan kha cu van um ko rih seh. A din ei bak hmanh kha duhdim in kan pe kho ti hna lo. Cu tikah cun minung an si ve, zing a tam zan a tam, minung he kan rawl ei a tam le zing ah voikhat zan ah voikhat ei hau ve kan si le. Kei hna hi cu a zei hmanh khin piang te ti an sakhan chung kei chom ka celh lo ti khin um. Na pi nih khin an kan chuahpi tawn la ka celh bak lo la ani tu ka cu hei thawng ngai le nu a si ko nak khin an kan tei. Ka hei zei dah ka hei chim ti si cun minung hi kan ton dingmi le anmah nih an tonmi khi tong ve usih law timi dirhmun peng kha i lak hau. Atu an tonmi hi kei nih tong ve ning le zeitindah ka khansa ning a si hnga ti kha khua hi bia hal lengmang kha hau. Asiah annih cu mino an si, kannih upa kan si, kanmah upa te atu kan pa le pawl te ka ti sina si ve usih ti zong khi i ruah hau. Le cucaah cun A zei te kan kan ṭuan khawh ding bik um lo. Le kan ka cun Pathian a ṭha tuk ram ṭha an kan chiah le kan miphun le ram caah Moses zei kan ti lo Joseph bantuk an kan thlah ti khi tlang aunak kip cio khin chim cu asinain a thawh ka cu kan thawh ko na te khin vei thluachuah kan hmuh tluk le Pathian nih an kan pekmi tluk khin cun kan pe hnga lo ti kha cu tutan ah hin kha cu fiang tlak tein ka hmuhmi ka si ko. Voikhat cu chuncaw kan ei lan ti le kan sam le kan ralkap nih cun le kan van ei ngai ngai ko ralkap kan ti cu rawl chumh an thiam la kan ti le asinain a rawl chumh khi an thiam kun dah a meh chumh dingmi bak kha a um lo. Mah kha arti le tuktak kha dum kha nge tete khin an tuah le an sakhan kam ah khin tete kha va rawh i khat te khan an kio le tete khan ei si le ei lo ah khan cun cu a voi khat hong tun i an rawl ti hman van ei lo ahcun hi nin ma dohthlennak kai pe ti hna ka ti le ti kha ka phang kai phrong le tete khan hitin man nan ei peng ko hi peng ka si ko an ti le ape te hna dal te hna chiti te hna he kan i le lo ding ahcun a hmun kan um cang caah hin kan zin cang ko cu ramleng ummi pawl hi chiti te hna hi khi ka ram ah um lo caah khe khuachung ah kha va um ko na khin ralkap sakhan ah um lo cu cite thangre he ti phunphai chim ding um ti lo khat tuk khat a har ko mi he mi hi zian he mi he ralkap cu nan va tuan tin ka bia ka ka chim lo nain ka lung chung khin khua ka ruah mi cu hi tuk tuk har i an na pek tung i kan nih mipi nih kan bawmh hna lo ahcun zei he ka lung chung te ka kei ka tuan hnga lo ti khin ka ruat. Asinain an cawlcangh ning le kan chim cio bang khan an lungput zoh tik ahcun a ṭhul ding phunphai kan si ti lo. Atu hin piang te bawm hna hmanh hlah usih law a dih hlan lo anmah la lo. Mutu ka lungput ka hmuh bak mi hna an si. An ti ko cu bia Thantlang siang sang cu thlan cu si tak ah khan thlan zoh ahcun kan kal la kha cu kan ti hnga lam kan thei lo sullam zong kan thei ti lo le na kan zulh kho la kan zulh kho ko hna la kanmah nih culo cun bom hna tuk tak um sual ah an ti thang kan kal pi le cu lampi thlang thlok cun bia cu kan hei lo la kan ti mi cu ngakchia te se a khua min man chim ko cha la lo la asia atu he zengkuan na nei lo le ralkap he tong le tin tu la tambo ka tuk ko la ti tambo bak ka tuk la ti le ka ruat le ai chapo ruang ka ti le ang kiliang bak he ei le e khe che ai ai bai ko la kun kha che ama azat che hei ron ko na khan na tu mang bel la lo che ka ti la ke ka tuk lo la hong atu kan mai thal kuan bak ti se ung ka tuk bak ko la ti le se kai chim nu ti se che Hnukir an i tim ti lo. Hnukir an tim lo tikah a tangmi cu si ti si ahcun kannih nih i fonh kong hna cu hnu deuh kan va chim te lai. Atu cu an ṭhut dir ning kong tu kha a pon khatnak cu si ko seh an lungput le an ṭhut dir ning an din eimi kha a si ko caah khan cu tuk tuk i an lung a ṭhawngmi cu kannih nih zaangdam taktak in kan pa le sampar pawl nih zum an on ciammam le bawmh ding an si lo hei ti hrawnghrang maw pek ding an si lo hei ti hrawnghrang va um ti hna la se hei ti hrawnghrang kha bak khan bia kan chim le diplomacy zong kha a niam tuk. Laimi nih kan tuahmi kan dothlennak kan diplomacy kan kalpi ning dan zong a niam tuk. Cucaah cun atu lio te i kan ralkap nih an dirhmun an sining hi cu bawmh an herh lio taktak ka si. A liam cia caan ah khan bawmh an herh lo maw ti ahcun a sak hrimhrim an herh hrim a atu kha cu Thantlang khal nan van theih bantuk zeimaw zat kha an van nam cang nan van theih ko ti ni chim lengmang cu hau lo cu an van lak cang tikah Thantlang peng khuate vialte an peh khawh lonak ding kha anmah rian cu si ve cu anmah rian si tikah cun atu kan chim cia bantuk khan zei kun um lo satam bo kan tuk ko na la an ti tikah cun asia bia fun man fun sia cun cucu kan mino kum hlei sari kum hlei riat hmanh nih macu ruahnak anmah hnga keimah ka thi la ti ruahnak a nei ko i kan nih nih fangkua fanghra te hmanh kan sin kan piak khawh ti lomi ruahnak cu cu Khrihfa ti zong kan i hnga maw timi kha kei cu a phi ka kai chuahmi si. Ah, kawl tong bia ti bia nan ti men la ol tarok in asalo va kal ve nge ka zoh ve an dirhmun te kal an lungput te zong kha va zoh hna. Na cucaah cun annih nih nanmah canai ah kanmah kan i chong an ti cang cu mu atu khi Olnak cun nanmah nih kuan nan lak dingmi hi kanmah nih kuan kan lak la ti khi si ko. Olnak chim a si cun Thantlang peng mipi vialte caah hin Thantlang ralkap ummi paohpaoh nih hin Thantlang peng mipi caah Kan neihmi kan nunnak pakhat te hi kan ham kuan zong ra seh kan khan la mipi ca an ti. Cu tuk i dawtnak an nei ko mi nih cun daw nihin ni tiang ah phaisa an ei an vai vonh kan ti hna cu. Tahchunhnak ah minung 300 sun hna selaw minung 300 chungah an dihlak tein PhD rian in kan hmuh hna cu a ngah lo cu. Makha bantuk ah khan khua caan ah hawi a lo lomi cun um ve la te minung pe kan innchungkhar hmanh na pei panga ruk kan um ahcun kan i chimhhrin kho lo cu. Le makha ka hlan si loin an lungput le an cawlcangh ning le an lungdong ba dong lo ti ve le an har ning kha kadet lo huahai an um an ka lo huahai an um zongah nohsoh an i timh lo ning meithal kuan an neih lo le meithal an neih lo zongah tambong hman hmanh an ngap cangmi lungput a simi ah ziah kan nih nih piangte ramleng nih cun zarkhat ah sawma kan thawh a za ko cu thakhat ah sawma zong za ko zarkhat sawma kan va thawh lo zongah mu cu cu zei si cun kan lungthin kha mipi cu kan lungthin nih a langh cu a dangdang nih eh phaisa an vai von bang kha kan nih kan tuaktan salo kan pek paoh kha a biapi mi kha si kan pek la le ah mah kha kha piat te ko te CDF Thantlang hna cu an nih cu final le ah ka hen tha tein control mi kan si a dang bantukin duh poh kin tikin va hman kha si lo atu hman kuat ding hman kan nei lo emergency thong sap thong kan cu kan nei lo hi cucaah cun kan bia van sau lai ca khan a voi khatnak an ṭhut dirhmun le an sining cu an har kho taktak ka si har chimpit ka si asinain an lung cu dong maw ti an dong lo cucaah cun mipi dothlennak kan timi a si ko caah khan a piat ti cu atu lio ral kan dohmi hi holy war ti zong kha si a thiangmi ral duhnak zong si cucaah cun ka phaisa cu bantuk ah ka kal awk a si lo ai ti bantuk kha ti tuak ti hna lo si thok thar tein chim ṭhan hna usih law mipi phaisa rak pe peng mi GTR in siseh atu TTF i a rak pe peng mi nan cungah kan alawm hi pin a tangmi zong hi nanmah dirkamhnak lunak in kan ralkap hna nih zeitahmanh in kar a hlang kho ding a si lo. Cucaah cun kan bia a tawi khawhnak chung kan ful si ahcun an har maw an har tuk nanmah bawmchan le kanmah bawmchannak lo cun zeihmanh a cawl kho ding kan si lo. A pakhatnak ah Pathian si ko kan cohlan ko a pahnihnak ah mipi nangmah le keimah kan rian kan liang cungah um mi si timi te kha kan donghnak ah kan chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak nei. Tampi um. Asinain caan karlak ah tawi tein chim a hauh tikah khan lungbawi zong nih kan tam deuh kha vun chim i atu chim ka duhmi cu zei si ti cun ramdang ummi Europe lei si ah ramthumnak ummi ramhnihnak Malaysia ummi an si zongah atu live in a ngaimi kan hoi mino nan si ah a ngai te dingmi nan si ah tlawmpal te vun chim ka duhmi cu mino nih mino hi ṭang deuh hna usih ti hi tlawmpal te vun chim ka duh. A ruang cu kan thazaang vun chuah ṭhan usih law mino kut ah teinak um an ti bantukin atu kan ram nih a herhmi hi mino kan rian si tiah ka ruah i a tlawm a tam ka ti lo. Mah le sian tawk mah le ti khawh tawk in khan kut vun samh ṭhan hna usih law zuat ummi mino lawng hmanh in khin cei lak khi a chuak ding khi si. I kan ram ṭha seh ti cu kan duh cio ho paoh nih a ṭhatnak hnga ding ah khin zeidah kan i zuam a herh timi khi kan lung nih khin a tuak lo tiah ka hmuh. Mah zong kha ruat u selaw kan ram nu le pa a ngei lomi kan um ma lo, kan um lo hmanh ah pi le pu ngei lomi kan um lo, chungkhat a ngei lomi kan um lo, Laitlang ah a chuakmi lawngte kan si. Kan chuahnak kan ram khi philh awk ṭha lo. Hi nai kan bia hmasa vun kir usih Lungbawi nih chimmi kan Zophei camp a kah lio kha kan um lio te si. Zingka ka thawh ka te si. I line kha ka ṭhu i mah ahcun vanlawng a rak zuang i video zong ka thlakmi pathum pali um len. Mah ah khan bom cu vun thlak i ngakchia le tar pawl kha ka zoh hna. An zaam. Bunker an timi veite ah khan an i thup. Ka zoh hna ka ngaihchiat ning hi zeiti ti awk ṭha lo zoh sawh te lawng khan zoh. Zeitin hmanh kan tuah kho fawn lo zeitin kan tuah khomi um timi khi mah khin tampi khi a ka fianter. Kan nih ramdang ah rian kan ṭuan zakhat zahnih sawmli sawma 20 fanghra khi kan caah har tuk ma har lo. Kan thawh duh lo caah khan si. Thawhnak a fiang lomi minung zong tampi kan um cun online ka chim cia bang in khin khi tlangau sawh le media a fawinak in khin cun mah tuktak vai ah khan kan buai khim i pakhat te chimchih ka duhmi cu thil sining tak hi theih nan duh ahcun Krawng ah atu Laitlang ah va tlung u law thil tampi nan mit nih a hmuh lai nan tawn lai. Cun kan ralkap hna sin zong ah khin va um ve u. A thla nawn in kan caam i ti mah tikah khan thil sining kha kan theih. An rawl zong vei ve u, an ti hang va ding ve u, an zunpu zong va kal ve u. Ka i ṭhut sawsawh i ka i aircon tang i ṭhut i hit tang i um i a kih zong thei lo a linh caan ah le aircon tang ah special ṭhut i dupo hol ding kha si lo. Va kal u, an rawl vei ve u zei bantuk rawl dah an nei mah rawl a nei min ral a hrang an dohmi kuan le zen lakah zeitindah zan hmanh ah ṭha chin dit thiam lo fikfa lakah va riak ve hmanh u zan kha zan hi nan dit kho hnga maw zunput zong va kal ve u zeitluk dirhmun dah si timi khi a lang par in kan au sawhmi khi a hmun na phak tikah cun na ruahnak aa thleng la Kanmah cio zong si ko. Kan phak hlan cun kan holhmi tampi um ve ko ee. Nain zei dah cang ti cun kan va phak tikah khin kan ralkap hna zoh tikah khin hi ngaih a chia. Mah le an lungṭhawn ning taksa lei sinak ti va zoh ah khan cun an tisa zong khi hawi a tluk lomi tampi an um ko. Kanmah nakin der ṭhiangṭhuang pi minung tampi an um. Mah nih ral an tu kho hnga maw? Ti hna khi caan ah cun ka ruat. Nain tlawmpal ah kan vai nuam hna, concert hna kan kal, kan vun i nuam hna, kan a nuam kan ti, thaizing pe ṭhan ding kan si nain ralram lei in kal herh an ti ahcun mah tluk ai nuam ko ding mi kha an kal ve. Mino an si ve, nomh an duh ve lo ma an duh. Zei ruang ah dah an kal, kan ram ṭha seh ti an duh. Annih cu nunnak pakhat te an ngeihmi kha dawkaw ui loin an pek cu. Mah cun kan nih phaisa thawh ti le cun a thawh lomi hmanh nih khin kan buai re ah a thawhmi hmanh khi kan mawhchiat hna. Mah kha si awk si lo. Cun khi mi nupa kan si zongah kanmah fale khi mah khi tuah hna seh ti khi kan duh lo. Mi fa nih va tuah hna seh ti khi kan duh. Kanmah pumpak hrimhrim zong khi thil ṭha tu hi ram ca i dothlennak ca tuah hrim cu a har tuk. Mah khi va tuah khi kan duh lo nain a theipar zun cu kan duh hoi. Ai phun dang. Mah kha kan ruahnak hi thleng usih. Nangmah nih meithal na tlaih ngam lo sin na tlaih na tuah khawhmi zei ti si? Mah kha kan i fian herh. Kan ram nih a herh ko cu. Atu ramdang ah kan um kan i nuam maw? Kan i nuam kan ti le nain ramdang kan ummi le lai kanmah ram kan ummi cu aa dang cu tampi. Caah cun alang patlang au sawh le kan umnak hmun a him cang le duhpaoh in kan um ti in khin duhpaoh holh ding kan si lo. Mino tampi va tlung u cun ka lei khi kan ralkap zong nuamh an duh ve. Caan karlak te ah va nuamhpi hna u. Va kal u law cun ralkap an si lo zongah khua chungah mino he vai fon u vai vai chok ve u law zei an herh timi khi si khawh tawk thinlung lei si zongah nan pek khawhmi hna tampi ka hin siang ka mi cathiam tampi nan um. Cun doctor engineering lei tampi nan um mino. Mah lawng cu va kal u nan tuah khawhmi tampi um suingun chawva zong in kan ralkap caah si ah kan mino caah atu lio hi an der lio te si ve an ruahnak hi na an lungdong ma dong hlah atu a fawinak ka vun chim ahcun kan minung hoi khi an temtur mi khi kan thei nain kanmah tu khi kal kan duh lo kanmah tu va tuah le kanmah in khin ram va ṭha seh ti khi amah nih khan va kap hna seh law amah nih khan va tei hna seh law kannih cu hnu in khin um seh law thadam ngai in mah bantuk lungput khi kan nei. Hi mah pawl lungput kha zei si cu a chong khu mah pawl in khan cun tam tuk minung mah kan um khan cun kan tei kho lo. A donghnak ah zei dah si ti cun Kawl tang ah khan kan kun ṭhiamṭhiam hau, kan biak ṭhiamṭhiam hau. Macu kan duh lo caah cun pei kan doh cu. Macu kan i fian caah cun kan i fian cang ahcun zeidah macu kan tuah duh lo. Kan phaisa hmuhmi fangkua fangthla te zong santlai minung za minung a thong nih kan thawh cun tampi a thlen kho hna. Cun hriamtlai ka lei i kan ralkap hna CNA CDF an zapi te an si dah upatnak ka pek hna. A ṭha lomi tu nai i kan pa kan upa nih vun chim bangin chungkhar pakhat ah minung panga paruk lakah a ṭha lomi pakhat cu um phung si ti a hmaanmi cu kannih cu kanmah vial khi duhpo in um mi vial khi kan ralkap vial khi tlawmpal te thangchiatnak tlawmpal an neih ah khan cun he chet tiah khuazau tlangau an kong an chiat chim kanmah te a ṭha ngai ma kan hmuh a si awk si lo kanmah zong a ṭha lo cu kan ding ve hlei lo cu kanmah tu khi a ding ngai style ummi mi sualnak tu mi kha hechatiah Farasi bantuk lungput kan nei kha bantuk kha sawk salo i mino tampi tlung u nanmah hrim tlung u law nupa nan si zongah tlung u a tlung kho ding dirhmun lawng te nan si ko dollar 1000 2000 3000 a ngei lomi ramṭha ummi cu Pathian dawtnak in kan um tuk lo nan tlung kho ko thil sining khi va thei u law thil sining nan hmuh hnu in khin nan lungthin zong tampi an thlen hna lai atu i an chimmi le si an chimmi a sam a si lo timi khi online Facebook in kan theihmi khi ai ralkah dih piangpiang si dih cucaah cun kan sawm hna tlung u an khemh te zong va kal u Thantlang zong va lut u luhnak ṭhatnak tiang khi nan thinlung zeitin dah um kei zong mithal kap bal lo mah cun voikhat te an ka kahter mah hmun cu ka thiam lo a tlaih dam hmun ka thiam lo ka chim duhmi cu mah khin chatia ka nau cu zuat lei ramvaih le saka le ka lei ral tuk hi ai lo lo ai khat lo zuat lei saka cu ramvaih cu a nuam tuk sa kan ka lai sa kan phorh le ti lawng si ka lei khan cun kan thi lam kan nung la dam te kan um ahcun kan kir kho hnga maw asilole kut ke tlamtling lo maw kan kir hnga timi ruahnak he ka a thi ding in khin an thawh cia zaangfah kan sining cu tuak lo khi vialte khi kan tuak ah khan cun a ṭhu sawh ding khi kan si lo cucaah cun tuzaan caan in kan zohmi mino vialte kan si ah cang hna usih kan ram hi aho hmanh nih kan innpa nih khin a kan dawi i AA zong seh ka dang PDF zong nih ra in an kan tei piak lo an kan tuk piak lo mah pawl nih kan lak piak hna selaw anmah tangah um ṭhiamṭhiam kan hau doh ṭhan hna an hau Voi li voi nga doh hau ding si. Mah ca cun ralkap kan ngeihmi te hi aa lung chim cia bang ṭhawnter hna usih, thazaang pe hna usih. Kan si khawh chung in na thiamnak in hriamnam lei ser na thiam cun mah ahcun bawm hna va tlung u. Awlazai zong siah awlazai a ṭhami tampi kan nan ngeih hna. Tlun khawh dih si va tlung u. Kan ralkap he pehtlaihnak ngei u. Mino he pehtlaihnak ngei u. Mah ah khin kan lung ai rual hnu in khin kan tei ah khan cun mah kha a nuam lai. Atu a ṭhencheu in a van ah tai usih, khatlei vai fonh usih, mah khan Chinram khi tai usih, mah zong cu kan i nuam lai lo. Kan ralkap hi a si khawh chung in kanmah kanmah theihthiam in cun kan mino ramdang ummi a bik in kan thazaang chuah ṭhan usih, i hrim ṭhan usih. Kan nih kan ca cun fawi te ko. Ka lei caah khan cun a har ngai. A ruang cu ka lei i ralkap a ṭuan lomi minung khi rianṭuan ding ngai khin ngei lo. Nu le pa nih cawmchawm cun ramdang cawm chawm an si tikah khin an caah harsa ngai. Nain nin tuah khawhmi cu ral a doh lomi an si cun riahcaw maw pakhat khat maw khua in a herhmi chumhchuan ah maw an auh ve hna. An i tel dih ko a tam mu khi kan hmuh khawhmi ah. Cun kan ralkap zong nan lungdong hlah seh. Ni khat khat cu tei caan kan phan te le ni khat khat cu nanmah thawng in kan ram hi luatnak kan hmu te le timi zong kha vun chim ka duh i ka bia ṭhing ka vun kir ahcun a lungdongmi miphun kan si hi kan rang an dik si mah hi thei usih philh hlah usih timi hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah mah le mah ai ngamh tukmi miphun si hi kaltak usih. Mah le mah ai ngamh tukmi miphun nih cun miphun dang kha zeitik hmanh ah kan tei kho hna lo. Kanmah a fawinak hin cun kanmah inn cia kanmah lo cia khan kan buai khim lenglei pa a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak kha kan hmu lo. Mah ca cun mah le mah miphun ai ngamh tukmi si hi kaltak usih. A pathumnak ah mi fa fak hlah usih. Miding midang pengtlang dang ka chim duhmi cu ti miphun dang tainta dang an ṭhawnmi kha hngal hna hlah usih. Kanmah tein kan ṭhawng kho timi lungput ngei usih. Mah vialte kha lungput kan fonh khawh dih ah khan cun Laimi chimmi hi a ṭhawngmi miphun a ṭhawngmi Pathian nih dirpimi miphun kan si hnga timi kha tlawmpal te vun chim ka duh i ka chim sualmi ka hrelh sualmi tampi um lai ka palhmi um sual cun ka ngaithiam u law cu vial cu ka donghnak sila tampi ka lawm TTF. Hello, silo, sili silo. Ka hin Joshua pa zong khan kan join la kan lawm cun alum boy kha hi hnu minute pahra hrawng cu ka van lut ṭhan kho men ko la te ala lu kho lo sual sila mipi kha ruah zia va kan thiam te la cun lungsau te kha van hngak ko cun kan ralkap zong kha cu ṭhiamṭhiam khin an hong sila le si poah kanmah nih khan caan kha kan van kalpi pat ko la la si voi thumnak caan ka van hmuh ṭhan ca khan ke lawm atu nai dim dim nih hla a van sak mi kha a ṭha kho tak se ba kha a aw cu ngai lo la bia bak khan ka rak chuat le ke ca ai thleng lomi dawtnak ti kha se ma kha kha van sar ban ta hau a ruang cu vai online ah khin hak nungak tlangval bia na ruah la tlangval pa nih khan nungak nu kha zakhat a pek dollar zakhat a pek la a dollar zakhat kai lawm a ti le asia na ka dawt le zakhat nak pek kai lawm tuk asinatein 1 trillion hrawng le na ka pe la maw a ti tlangval pa nih kan pe la lo zei na ka pek la ti le zakhat ka si ko la a ti azia 1 trillion chung zakhat lawng si ti le kei cu kan dawtnak kha zeitik hmanh ai thleng lomi si cucu zakhat kha a si peng ko ee a ti cu cun kan ralkap hna le dim dim mi hla sak mi van peh ton tikah hin a tling ngaingai ka ti. Zeicahti si cun atu lai lei kan va hmuhmi kan ralkap hna kha annih cu ai thleng lomi dawtnak a neimi an si cu. Kannih cu kum nga chungah kan i thleng. Kha lio a liam cia kum thum hrawng rak a rak viau mi pawl kha tu a dawi hrim dawi awk ṭhan ti lo annih hrim hmu awk ṭhan ti lo. Sui te pawl zong khan kawl ah khin an ril a chiami paoh vawlei chia paoh kha cungah kai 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 le khan sui paoh khan ni a ta cu le atu bantuk i kanmah pawl he mi zapi nih mihrut ah kan rel cio nan van chim ko ahcun an tlau rawl an ti rawl hoi hna nih siseh kan lungput cu lungvar bantuk ti khi van chim khi ai keih ngai ding khi si zeicahti si cun hi bantuk hi phaisa zong kan thawh lio i he ti mihrut bang tlang kan van au mi te hna kha a thei lomi a pemh ve lomi caah cun mihrut kan cang ko asinain kan nih caah khan cun lung kan lungthin kha lungvar bantuk rak si ve ziah kanmah ta si lo kan miphun kan kaltakmi kan ram kan hmuh zeitluk lan te man tuar ti kha a fiangmi khi si le cucaah cun dimdim nih hla man sakmi he khin ai thleng lomi dawtnak a nei ve mi nih hi tluk i an kan dawt ko kuan le zen hmanh nanmah mipi nih hlan ah kanmah nih kan lak la timi cutluk kan ralkap bia thum le biadawh um ko mi zia kan nih kan chawva kan sin lo timi te kha van comment ta ka van duh mi ti si le. biahalnak phunphai kha van kal ko si la zeitindah kan ṭhawn deuh la kan ṭhawn khawhnak ding si la ti ahcun se atu hi zapi nih cun kan pa le mifim tampi politician tampi nih an timi cu kan sung lo an ti mah kha hrak hrawi bak si sung si tu hinak sung um lo hinak ik sung hi cu khi Mizoram i va zam lawng kha thang la tu han khi a zam men tam tuk hi kho hi khi zam um foi te le kan nih cu kan sung sung bak ka si asinain kan sung le zeitin kan um la ti tu khan chim ding ka si ko kan sung lo te bai ba nge va ti khat khol se ke che ka ti ko kan sung bak asinain kan sung ka si tin da review kan tuah la hau cu le review kan tuah na ti ahcun mah lam hmuh ning cio ka si keimah zong minung ka si ve ca a palh kho ka si kan pa le zong a palh kho si an hmuh ning le 2021 in atu tiang ah hin kum nga kan van kal cang le ma cu ahcun hmuh tangmi kha tampi kanmah cio zong cu a kip a tel seh kan nau le nih he tiah an dohmi chungah van lak ti puan auh pakhat tete van char diah mah si ahcun keimah nih tuzan ah zeitindah kan ṭhawn ning si la ti si ahcun kan review ṭhan dingmi cu zei si ti ahcun bia kan i sum hau kai ti ting ka hmu ma cu bia cu bantuk dah kan i sum ding si ti si ahcun tlang aunak kha phunphun a um phun kip ah tlang kha au cio si mah le pengtlang cio khan a cheu hna nih cun kan pale hna nih cun zumtlang au hna ṭha lo an ti le kan nih cu kha bantuk kha kan pial ta ko si la khati kan au ve lo cun an thei lo hi tluk tluk i kan au bu hmanh ah hin a chuak lo cu au lo chin chin hin um si la heru to zero ti mi kan kan kal kha cu kha bantuk kha cu kei cu ka leh khan liam lo atu bantuk i ṭha te pakhat pakhat tha van i pek moral support bantuk in van i ti ah khan a ṭha ko. Le cucaah cun zeidah kan ṭhawn khawh la ti si cun bia kan i sum dingmi cu online kip ah biaruahnak kan nei. A piat te ti ko lo. CDF Thantlang he char lengmang an hau. Ni ca ti si cun a hmunhma si ve caah khan cucu ralṭha tein chim ngam hau. An nih cun hi ni tiang mi chiat dak ka khat zong chim lo. Eh, KKG pa cu tin si, Zophei CDF pa cu tin si, CNA pa cu tin si ti ka khat zong chim an thei hna lo. Mikhi an lungput te khi dawh a ṭha tuk si ta ti si ahcun kan pale nih an tuk lonak hna cu hiti ka chim tikah hin amah CDF lawng bak in dirpi nan ti la cu a si lo cu. Ken nih cu ral tei duhmi kan si cu. Ma cu ral tei a duhmi nih zeitindah kan um hau? A ka kip in kan cawl hau. Belen tein kan kan chuah hna hau. A cheu cu mah chungkhat lawng kha CNA ṭuan i CNA lawng dawt, mah chungkhat lawng CDF ṭuan mi lawng CDF lawng kuat a ngah lo te khan ral i tei kho lo. Le ka bia vun luh ṭhan si ahcun CDF Thantlang cu nihin ni tiang mi chiat hna an chim lo. Zei tluk an den hna zongah piang te ti ko lo. Bia kan i sum lo ning puite nih a ti ko cu. CDF Thantlang cu security zong hna lo kin song wang huap lo ti. Mah kha a va si ko la a si lo kan ti la lo. A va si ko la asinain khoika dah a chim ding si. Maw platform a chimnak ai dang cu bia pohpoh hi ekput ekput in chim phung kha a si lo. Atu lio kan dirhmun ah cucu bia kha i sum hau kan timi kan pon ti si. Zeicah si cun biak te tu pui pui tiah phun dang ruat hlah seh. Amah pumpak ho kan hua lo. Kan upat a rianṭuannak ah hruaitu sinak kan upat. Asinatein hruaitu pakhat kan si ahcun zei bantuk in dah bia kan chim rel lai ti kha tuak hau. CDF Thantlang kha kha lio kha a dawt taktak hna si cun kha ka fale nan nih thi tin thi tin nan si ding si ti tein kan kal ding si ti cu cunak bia dawh cu um lo. Cu si lo i online i kai riangmang i otter chuak i tlang cu inn cio zong lo ṭiu zong lo chang an tuah hei ti bantuk kha an tuah la an tuah ko la kan chim cio bantuk in kan chim duhmi phun cu a chung in he tiah i tinak ding kha um. Cu lawng si lo kan pale dang zong online nan au le tlang nan au le kan nau Thantlang le Hakha cu vum rih si Falam tiang in he CB pawl tham cu ar khuang la bang ye nan kang viar la nan ut viar la hei ti hrawng hrang kha bantuk nih khan zeitik men ah teinak a chuah teinak a chuahpi lo cun lungrualnak a chuah lo hmasat lo cun teinak cu har cu lungrual lungrual tangka cun kan ti tahchunhnak ah hika a dong pi ah hin zuat a dong hei te ko usih lungrual ding si an ti le khi Chinlung hrawnghrang Chinlung City hrawng ah an chimmi le kan tuahmi kha pakhat hmanh ai keih ti lo. Cucu cu kei chim cu ahohmanh kan mawhchiat hna si lo. Zeitindah kan thazaang a ṭhawn deuh lai ti caah a si caah khan kan thazaang a ṭhawn deuhnak ding a si ahcun bia pakhat cio kan theihmi kha a si dong si ko lai si dong si lai lo. Asinain i sum deuh a hau, secret deuh in kan kal a hau. Aho fa cu dah ding zatzat te cun khua cu a khang peng a cawl peng kho la. Kan chim cio voi hra si kha mino an si tonlen a duh siling te an si. Zakhat ah zakhat ralkap an si lai lo zakhat ah 50 ralkap an si. Kha bantuk hna a tlaih ol te cang. Piak te ti ko lo cu zakhat ah 70 100 ah 50 ralkap a simi cu mipi nak cun liamsoi an ol deuh. Cu ka chim duh ti si ahcun CDF Thantlang hi lawng si lo CDF paohpaoh hi atu ah kan comment ah hin i fonh u hei ti hrawng hrang khi a hung tam ngai he comment man ṭialmi ah hin khan pa lamang Emmanuel ti ma si pa lamang cu nan tei bala lo phaisa pa nan tei tin ting thong 20 hei ti hrawng chim cu mi hi a taktak ahcun kan tei le tei lo le kan doh le doh lo hi nan fiang rih lo kan mipi zong hi atu hi kanmah nih kan doh mi hna si lo. Atu ral kan thawhmi hi kanmah nih kan dohmi hna anmah nih do kan inn cia le kan lo cia hong kan den cang hi hi hmanh do kan lungfian lo le nan dohmi nan doh nan tei hna lai lo an ti. Kanmah nih zeitik hmanh ah kan va kal kan va kap hna lo anmah pen hong le kan inn cia le kan lo cia kan pastor te hna kut an cik hna an ke an tan hna an hngawng an cik hna ma cu i lungfa thei ti lomi cu kha doctor bawi nan ti hna kha mihrut bantuk nan si cang lungfa man thei ti lo ti hna kha ma cu miphun cu dawh kan si cu. Le chim ding kha tam leng lo le zeicah ti si ahcun atu kan dothlennak zong comment nan van ṭialmi tete ah kan i fian lomi tam tuk rih. Vai kan tei bal lai lo hei ti le kan kan ti kho hna lo ti kha si lo an chim ko cu kan tei tei lo kha kanmah nawl si lo Pathian nawl si le a zei si poah kan ṭhawn khawhnak ding timi a question pakhatnak a kal dingmi cu aho mi kha ka cu hmailei ah i ruat ti loin aho kan si ah kan chim cangmi kha kan chim cang ko. A liam ciami kha cu va liam ko cang selaw atu a ra lai dingmi i an van sersiam cuahmah mi mihi tu ah hin thawng tein CDF kan si CNA kan si hi tu kan i fun i mipi zong ahohmanh i thleidannak um lo tein nang bu kei bu ti um loin an cawl khawhnak ding le tahchunhnak ah nan nih hi supporter nan si le nanmah um hlah u law CDF Thantlang ah um la lo hei ti question um khomi si mah kha kha hmaan lomi question si. Cun kan um lo zong um ṭhiam la tuan deuh ka chim cang kha mei zengkon um lo zong tam bom kan tuk lan ti kha mah kha lungput khai kha an dir. Le cuticun a pakhatnak question ah bia van fun sia cun kan bia kan i sum la a liam ciami kha liam ko cang seh aho kan si ah ho kan palh na palh na palh na hman tiah va dih cang seh a ra lai dingmi tu hi zeitindah modify kan i tuah nio cing si la timi tu kha i focus ah hin kan ṭhangcho men la timi kha kei cu ruahnak ka nei le a pahnihnak kha zeitin si kha oh Fundraising phaisa zeitin thlah kan ngah khawh la ti bantuk deuh kha. Se. Oh, si. Fundraising hei ti bantuk tete hi bantuk hi cu uh, fiang ngai ko mi cu uh, a liam cia caan ah khan atu ka van chim cia bantuk a rak i nawn nok tik tikah khan aho cio ma kha i zum si ti lo cun kan van i zumh ti lo ahcun mipi nih khan minung pakhat te atu i ali van chimmi minung pakhat te nih thil sual a tuah tik i makha i char riangmang in CDF pa CNA pa a sual ti makha kan vahter mi nih khan makha kan fundraising zong kha a donh bak mi si le cucaah cun hi zong hi taktak ahcun kan chim ciami kha si a hmun an ṭhut dir ding khi fir ding man khi um lo cu zeicah ti a kuat man kan kuat lo mi hna cu zei cu an va fir an va ei la le ti kha vei comment san ai tuak kho ngai ko cu. Atu ah mipi nih kan timi hna cu tuan deuh lio ah raltu le phaisa kan thawh la an ti le CNN CSC te kan si ah meeting ti to lengmang sila an chim ve mi cu cucu raltu le phaisa kan thawh la ti cu ma cu raltuknak cu cu um lo cu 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 thawh hmasat cu hau cu an ti le a hmaan ngai cu kanmah tu kan ding te le cu kanmah nih thawh hmasat cu hnu ahcun raltuk ding khi si. Le kan mipi nih kan nawr ve mi hna cu raltu hmasat lo cun kan thawh la ti khi si. Le khakha kan i piang pian. Le cucaah cun zeitindah fundraising kan kawl la le kan ṭhawn la ti hi cu atu lio ah hin cun vei kha pawl bia vialte pakhat pakhat i soisel dak le i entau dak vialte a dih ta cikcek lo ah khan cun an tho hlei lo piang te ti ko lo cu kha bantuk bia vialte a van chim bak khan CDF sinah khan phaisa khan tho ti lo. CDF sinah phaisa an thawh ti lo Thantlang cu an thawh ti lo si ahcun Thantlang zong cu CNA nih cu a keng ruang ruh si ve ko cu a der a der ve thiam ko cu piang te ti ko lo cu CDF Thantlang nih bom a sem drone a sem a phunphun a sem a siam ko cu ma cu a siam mi cu khoika ahohmanh nih a hmang lo cu AA pa nih a hmang hlei lo cu kanmah ralkap lila ṭhiam nih khan piak te ti ko lo cu ruhlang i kan chim ah hin cu a va fak men hnga. Thantlang laknak ah kan ti le bom a phunphun an siam le thong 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 an siam le eh ma cu ka kahnak an ti le an hong lak le ek put adi an chim maw an chim lo. Zeicahtiah kan CDF kan nau le nih kan nih cu CC tang ah ṭha te ummi kan si an ti ko te an lungthiang ko. Hei chim duhmi cu zeitindah fan kan kawl khawh a ṭhawt lo tiah cun kha bantuk te hna kha mipi sinah Thantlang laknak kan ti tikah kan van kholh tikah ai la bal ti lo. Mipi kha lung awṭawm kan chiah hna. Aziah makha phaisa te khoika nih a um ne ti cu atu kan chim bantuk an fir lo cu. Raltuknak ṭhiamṭhiam kha an hman ko. Ama cu kanak onak matupi kanak hei ti bantuk Chuncung lei kahnak hei ti bantuk a phunphun khan an hman tikah khan khakha mipi nih kan theih lomi cu si. Na CDF nih Thantlang nih phaisa duh paoh in an hman cutin an tuah an timi kha a chung thilri taktak ahcun raltuknak lawng te a rak kalmi si. Mah cucu 100 100 ah fiangmi kha si. Makhan nan zum hlei lo si na duh le in person zong in va hlat khawh si, phone zong van chat khawh si. Bom an sernak siseh an receipt an pei vialte khakha piah khawh vial an si. An nih cu cariap rap tein tha tein receipt le va chia an si bookkeeping tha te a tuahmi si. Cucaah cun phaisa kan thawh khawhnak ding ti si ahcun tahchunhnak Thantlang laknak kan ti si ahcun Thantlang laknak bak a hman ding si ko. Kan bia hman ding ten maw? Hakha ka anak ti Hakha ka anak bak hman ding si ko. Hakha mipi kha Bible in kan chih hna. Kha ruang bak kan kei cu an tho lo ti kan ka ruah. Le kan thawh khawhnak ding si ahcun promise ṭha tein clear message kan pek khawh peng hna hau kan mipi. Kei ralkap ka si lo caah khatiang ka dirhmun ka nei lo cu mu. Le sining lo kei cu ah Thantlang laknak ti sin Thantlang laknak bak hman ding si ko. Zeicahtiah Thantlang laknak ti Chuncung hna va kahnak ahcun mipi maw lo te. Le kha bantuk tete kha i siam kan hau ko hnga. Ti kha fan kawlnak ding ahcun van siseh la ah saupa kha ka van chim le kha vial kha van support dih sela hnu deuh hna si le ahin koi hna kha hong lut le vial kha van score se tampi lawm na ka nei. TTF nih Thantlang Township Federation nih ai tinhmi cu a pakhatnak ah zeitindah Thantlang peng mipi vialte hi kan i funtom khawh lai ti kha a si. I kan funtomnak kan timi nih zeidah a chuahpi timi cu zapi theih a si ko. Kan i funtom tikah ral lawng maw kan tuk lai asiloah zeidah kan tuah lai ti kha si. Le hmun kip ah kaa kip ah ummi Thantlang pengmi vialte hi zeitindah kan i funtom khawh lai ti kha fakpi khin ruah cuahmah kha a si i ramkip ah ummi vialte Thantlang peng mipi vialte hna kha kan kan i funtom hna lai ti kha a tlangpi a si. Kan i funtom tikah raltuknak lawng si lai lo. Kan chiat ni kan ṭhat ni zongah a si lai. Phunkip phunkip ah zeizong kip ah khan kan i funtom dingmi kha biapi ngaingai timi te kha kan langhter ta ka duh. Thantlang pengmi kan si ko si ahcun hika hmun ah kan i funtom dingmi kha biapi ngai i issue by issue in kan kalmi a si lo tikah zei kan ti la kan i tel dih hrimhrim kha a herhmi si timi te kha van langhter ka duh i hmailei ahcun Thantlang peng mipi vialte hi ramchung ramleng ah hmunkip kakip ah ummi hi minung pei kan si timi zong khi data zong khi census ti bantuk milirelnak te pawl hmanh khi van tuah khawh ahcun a ṭha ngai te lai i khakha a bawmh zong kan i bawm dih te hna lai i khatiang khan kan i funtomnak hi kan ṭhawnter hna lai timi te kha van langhter ta ka van duhmi si. Cu khawh cun kilvennak kan timi khi atu lio i dothlennak le kilvennak kan timi kha hmaithlakmi kha a si. Le hihi dothlennak cu zapi nih kan theih dihmi a si i kanmah te lawng kan um ah hin a ṭha maw asiloah zei hawi he kan um ah a ṭha maw ti pawl vialte zong kha hmailei ah khan cun fakpi in kan ruah a hau cang timi kha ruah thotho a si. Cucaah cun a luancia caan tampi kan duh ning in a rak kal lomi chungah khan zei kan ti lai hmailei ah cun i palh ti lo ding in fakpi in kan i zuam hna a herh ti kha kan ruah ciomi a si caah cu bantuk cu kan kal cio hna lai i kan i zuam hna lai. Teinak lam kan hmuh khawhnak ding a lam teinak kan timi phun tampi um i kha vialte zong kha i bawm in kan kal hna lai i ruahnak tampi kan chuahṭi hna lai timi te kha hihi TTF nih ai tinhmi chungah khan ai telmi si. Cakhawh cu hunchonak ti a si i zeitindah Thantlang peng mipi vialte hi kan kan ṭhancho khawh lai ti kan ṭhancho khawh lai timi zong fakpi in khua a ruat dingmi organization pakhat a si timi te kha van langhter chih ka duh. Cucun fimthiamnak le ngandamnak ti a si. Fimthiamnak le ngandamnak zong cu ai tinh bakmi a si. Cucu fak ngaingai in kalpi zong herh tiah ruahmi a si. Zeicah kan ti si ahcun fimthiamnak kan timi le ngandamnak hi funtomnak he zong ai pehtlaimi a si i a hram bak a si tiah keimah han cun ka ruah dan a si. I fimthiamnak hi atu kan i tinhmi vialte hna hi a hram a hram bantuk a foundation bantuk khi a si. Le fimthiamnak hi kanmah kan Thantlang peng in an chuah lo si ahcun a fimthiammi kan nei lo si ahcun do do kan thlen do kan thlenmi zong hi kum zadah kal lai timi khi kan thei kho lo. I kum sawm zong kal khawh tikah a kal khawh tikah khakha education fakpi in kan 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 kal la timi biakhiahnak kan tuah lo i kan kal lo si ahcun kum li nga a tei kan tei khawh la tiah ama kan khan khawh ahcun ṭha nain tein Kan khan khawh lo cun kum 20 zong rau kho, kum 50 zong rau kho mi tikah siang fakpi in kan kai lo si sia cun kan dothlennak hi ai beh lo kho. Cu khawh cun kan ram hi khuaruahhar a chia taktakmi hi nak chia taktakmi ram ah ai chuah kho timi kha a fiangmi kha si ko caah fakpi in siang kan kai hau timi khi ai telmi si. Ngandamnak kan timi zong hi dothlennak he i ṭhen awk a ṭha lomi si. Cucun cucu dothlennak he ai pehtlai bantukin ṭhanchonak he zong ai pehtlai. I kan ciama ye ṭhat lo si ahcun zeitikhmanh in khin kan ram caah zeilo khi kan hmu kho lai lo. Teinak kan ti lo ti phunphun khi kan hmu kho lai lo. Kan ngandam lo si rian zong kan ṭuan kho lai lo. Phunphun kha si. Cucu a si i cun le ral kan doh tik zongah doctor zeitluk dah kan herh hna mu phunphun ral doctor kan herh hna ruh lei zong sia mit lei zong sia vun le phunphun kan herh dih kha vialte kha doctor tampi kan neih lo si ahcun do kan thlennak hi nihin thaizing ca lawng a si lo tikah caan saupi zong a kal kho mi si tikah hin hihi education lang zong hi eh sorry ngandamnak lei zong hi fakpi in kan kalpi herh ti kha ruah thotho mi a si. Sersiamnak le i bawmhchanhnak zong hi a kalpi. Cucu zong cu zeidah a si ti si ahcun Thantlang peng hi tlang dang vialte peng dang vialte nakin rian tam deuh a neimi si ti kha kan nih cun kan ruah dan si ko. Le cucu cu fakpi in kan ruah tikah sersiam dingmi hi zoh usih law Thantlang khuapi inn zeidah si inn thong leng si khi vialte khi zeitindah kan remh sun khawh lai timi atu ah si loin hmailei ah mu atu tein kan thok lo si ahcun funding kan tuah lo si ahcun atu tein saving kan tuah lo si ahcun zeitik hmanh ah zei kan ti la khi kan i chanchuah khawhnak ding hi a fawi lo. Sifak mi tampi an um i rum zong tampi an um ve hna. Cu bantuk a si caah balance kha a herhmi a si i atu tein Thantlang kan kir te tik ca tiin funding biatak tein kan i chiah cia tangka kan i chiah cia si ahcun cu nih cun hnangamnak tampi a phakpi lai hnangamnak tampi a chuahpi lai i kan tarnu kan tarpa hna Thantlang in a chuak i a zammi minung tampi hna zong kha nunkhua zong a sau deuh la ti cu kei cu a ka ruahter ko. Zeiruang ah ti si ahcun kan kir ṭhan tikah inn lo te i tomnak te kan nei cang ti bantuk te an khuaruahnak ah a um si ahcun kha nih khan an moral a ṭhawnter hna lai i cu nih cun damnak le ṭhawn deuhnak le nun khuasau deuhnak zong a pek ko hna la ti khi kei cu a ka ruahter dan khi a si. Le atu i Thantlang hmanh tei si lo kan kir la le zeihme kan tuah la ei tangka zong kan nei lo tikah inn le lo hmanh kan tom khawh hnga me maw ti khi tampi ruat men um ko la tiah ka ruah. Cu zong cu ṭhichiap nih hin hmaithlak kan kal her ti kha a ti caah cu vialte cu ai hmaithlak in kal timhmi a si. Mah khakha ṭhichiap nih ai tinhmi a si i atu a rauh hlan ah rianṭuan dingmi kong tlawmpal te van peh ka duhmi cu atu hi state kip ah te ko si law state zeimawzat ah kan pa le hna nih an rak in tlawn cang hna lai. Business a neimi paohpaoh Thantlang peng rianṭuannak ding ca tiin dothlennak lawng si lo atu ka van chimmi vialte ca khan minung pakhat ah thongkhat dollar thongkhat kha business a neimi paohpaoh thongkhat nak tlawm lo mu mah khakha an rak in bawmh an hal te hna lai i an rat hram an rak thok cang lai timi te kha thawngthanh ta kan duh hna. Cu khawh cun Khrihfabu zong a si khawh chungin kan pale hna Khrihfabu zong ton khawh ding kha atu hi zuam cuahmah a si. Cucu he tiah Khrihfabu zong in i tonnak le meeting nak kan tuah hna lai ṭhiṭhiap nih zeidah timh timi zong fak pin kan ruah hna lai i zei kan ti hnga Khrihfabu vialte zong nih khua kan ruah piak hram ulaw ṭhiṭhiap nih kan in ton hna tik zong ah khan rak kan co Bawi Khrih min tein na kan cohlannak lai zong zaangfah kan i nawl hna. Cun a khua zong kha thotho si khua kan khua Thatla peng khua dihlak le sang vialte hi kan i tong hna lai. Voikhat ton ah kan i tong kho lai lo natein a bubu tein kan i ṭhen hna lai i saduh zong kan that ṭi hna lai, bianuam zong kan sai ṭi lai, a herhmi phunphun kha kan ruah ṭi lai. Hmailei ca ṭha bik timi khua kan khang ṭi hna lai. Cucun rian a ṭuanmi a simi paohpaoh nih TTF caah minung pakhat ah 200 in rian a ṭuanmi paohpaoh kha thawh a si lai. Mah kha business a nei lomi caah khan a si lai i cu zong cu si khawh chung in thawh khawh i zuam hna usih timi zong zaangfah kan nawl hna. Le mah kha a khua khua in kan i tong hna lai i Khakha bia tampi kan ruah hna lai. Cu zong cu zei kan ti hnga Thantlang peng khua na si ko a si si ahcun ignore na kan tuah la lonak ding kha zaangfah ka kan in nawl hna. Le lunglawm tein na kan cohlannak lai zong kha kan in nawl fawn hna timi te kha van langhter ta ka van duhmi kha a si. Cucu vial cu sak ko rua dah tiah ka ruah le ka hrelh sualmi hnam zong si le hnu zong ah kan thanh ṭhan te ko le ti. Siseh-law ka hong lu a tlai natein tam ngai te ka van chim rang nawn in ka chim le duhsah nawn chim le ma sau ngai rau ding ka si nain nan hmai kan khah pah hna lo caah khan rianrang te khan ka van chim zok ve mi kha si le tampi lawmhnak kan nei upa hu nama sinah caan kan pek ṭhan. Siseh siseh padar na chim i ṭha tuk thawng na van thanh mi kha.